Ov, leej twg na? Aw, nyob zoo, Laj Lim los? Hnub no es koj ua dab tsi xwb os? Yog Huab, koj pheej hu tuaj rau kuv ua tsi, koj tsis paub hais tias kuv tsis khoom no? Laj Lim, twb yog es kuv pom koj lub teeb ntsuab es kuv thiaj li hu tuaj rau koj xwb os, thiab twb yog kuv nco nco koj es kuv thiaj hu tuaj xwb os. Kuv tsis yog ib tug neeg uas nyob rau hauv fem ib yam koj na, kuv yog ib tug neeg uas muaj hauj lwm na. Laj Lim, kuv thov txim os, twb yog kuv tsis paub tias koj tsis khoom no es kuv thiaj hu tuaj rau koj xwb os. Es yog li koj tsis khoom es koj ua dab tsi os? Kuv hais tias kuv tsis khoom ces kuv tsis khoom xwb los pob, pheej yuav nug ua dab tsi? Ua los, Laj Lim, kuv thov txim os, twb yog kuv tsis paub hais tias koj tsis khoom es kuv thiaj hu tuaj rau koj lawm xwb os. Es twb yog kuv nco nco koj, yog koj tsis pub kuv hu rau koj lawm los kuv mam li tsis hu koj ntxiv lawm os. Txij hnub no mus es kuv mam li ua ib siab tsis hu rau koj lawm os Laj Lim. Twb yog kuv xav hais tias yav tag los wb twb sib sib hlub, es hnub no es ua cas koj coj txawv txawv rau kuv lawm na? Nkauj Huab, txawm yog coj li koj ntag, kuv thiaj li tsis nyiam na. Ua Laj Lim, ua cas koj nim yuav ntxub kuv luaj li os? Kuv thov txim os. Twb yog hais tias nag hmo es kuv pw, kuv ua ib zaj npau suav zoo zoo tau pw hauv koj lub xub ntiag ua rau kuv zoo zoo siab heev es kuv maj maj qhia rau koj, kuv thiaj li hu rau koj lawm xwb os. Tab sis koj hais tias koj tsis nyiam ib tug neeg coj li kuv no los tsis ua li cas Laj Lim. Es txij hnub no mus es kuv mam li tsis hu koj ntxiv lawm os. Nkauj Huab, txawm yog koj coj li koj na, thiaj tsis muaj leej twg hlub koj. Txij no mus koj yuav tau pom koj tus cwj pwm ntawm koj, thiaj muaj neeg xav hlub koj na. Laj Lim, ua cas kuv xav tsis txog hais tias koj yuav hais tau li koj rau kuv, es txhua txhua lo lus koj hais rau kuv koj twb xav tag lawm los? Koj puas nco txog puag thaum ub koj tuaj tham kuv, kuv twb tsis nyiam koj los koj nim ua zaj ua ntxeev tuaj ua txhua yam kom kuv hlub koj, es hnub no koj ho tau kuv lub siab lawm ces kuv ho hlub hlub koj, ces koj ho yuav ua li koj rau kuv no los? Laj Lim, cas es thaum ub wb nyuam qhuav pib sib tham, koj tuaj tham kuv es kuv niam thiab kuv txiv lawv twb tsis nyiam koj. Lawv hais tias koj yog ib tug neeg coj tsis zoo thiab koj muaj lub siab phem, tiam sis ua cas hnub no qhov kuv paub koj tseem siab phem tshaj qhov kuv niam thiab kuv txiv lawv hais los? Ua cas kuv yuav khuv xim kuv lub sij hawm ua luaj? Thaum ub koj nim tuaj zov zov kuv, tsis pub kuv tham ib tug Hmoob. Es nim no kuv muaj koj ib leeg xwb, kuv hu hu rau koj los koj thiaj ntxub ntxub kuv Laj Lim. Tiam sis tsis ua li cas os, txij hnub no mus es kuv mam li ua ib siab os. Yog hais tias kuv mus ntawm koj lawm tiag, ua rau koj kaj siab, ces kuv mam li mus kom koj kaj siab os tus neeg kuv hlub. Kuv qhia rau koj hais tias lub ntiaj teb no kuv hlub koj tshaj plaws li os. Tab sis txog thaum kawg, qhov txiaj ntsim uas kuv tau txais ntawm koj, ua cas nws ho los xaus li no xwb os Laj Lim, kuv tu siab heev li os. Tiam sis yog koj xav zoo lawm ces kuv tso koj mus Laj Lim. Tiam sis nco ntsoov hais tias lub sij hawm yog lub sij hawm, nws yuav tig tsis tau rov qab lawm os. Es yog hais tias koj mus hlub luag, thov kom koj sib sib hlub no los Laj Lim. Tiam sis ib los ntxiv, koj puas nco qab puag thaum ub es kuv niam lawv cem cem wb, koj hais tias koj tsis tau kuv es koj yuav tuag? Ua cas hnub no koj lo lus ntawd dua qhov twg lawm? Thaum ntawd mas yog thaum ntawd, tam sim no mas yog tam sim no, kuv twb tsis yog tus qub lawm. Los Laj Lim, ces koj siab phem ua luaj li os. Thaum ub es kuv nim ntshai koj tuag, es cas nim no koj ua es koj tsis ntshai kuv tuag li os? Kuv tu siab heev rau koj, kuv mam li ua ib siab os Laj Lim. Txij hnub no mus ces wb kev hlub tsis muaj ntxiv lawm. Txawm tias yuav mob kuv lub siab npaum li twg los kuv mam li ua ib siab kom tau, kom kuv tsis txhob nco koj lawm os Laj Lim.